Jorani kok panda nainani bagwi nasingwi tongjak khapangni joto takhuk tei bukhuksong jotono lamsogo, okarokno khulumung yapharo. Tini jorani kok pandao kotor kotor koktwma saitwi kha haino haino bagwi tini 11 tarik June 2024 salmari. Tinini salo jodio miyano montri sobhani pod rok chongbaikha kendro o, montri sab sab department rwkha, ang norokno miya update rwthani o, obo rwliya kutung kutung, tini kaham khe salai salai rwsiwan hwnwi, aboni kwtal kendro ni montri sobha o je montri hwnwi swmai tangkha, borokno department bakjak baikha, Rajnath Singh hwnkha hwnkhe, tamo sanai, security, omo hai wngkha protirokha, hwnkhe Amit Shah hwnkhe Home Minister bai Cooperative, Nirmala Sitharaman hwnkhe rang, bo rang montri wngkha, Doctor S Jaishankar hwnkhe buiha montri, Nitin Gadkari hwnkhe lahar rwkamung tai lahar kotor montri wngkha, Dharmendra Pradhan hwnkha khe rwng montri ni barja yapharjak kha, Piyush Goyal hwnkhe swnamung tei baniya naikhuni montri, BJP kasku JP Nadda no yapharjak kha sakduk tai, tamo, rasayanik sar, obo hai ta sar rokni montri. Madhya Pradesh ni kwcham mukhyamantri Shivraj Singh Chauhan no hwnkhe hukba tai kami hamkrai naikhung rwjak kha. Ashwini Vaishnav no rail department bai baksa no information and technology, kokthum tai awaimung montri rwjak kha. Haryana ni kwcham mukhyamantri Manohar Lal Khattar bono hwnkha khe abason hwno ta, nok huk je swnammani tai nogor bisayok mane auli hamkrai tai chwng pherang department rwjak kha bono. Kiren Rijiju hwnkha hwnkhe bo hwnkha khe parliamentary issue bisoino twinai montri rwjak kha. Annapurna Devi hwnkha khe bwrwi tai chwrai bwsa hamkrai naikhungni montri rwjak kha. LJP hwnkha khe LJP neta Chirag Paswan, omo Ram Vilas Paswan ni bwsla wngna, bono khe food processing, chamung swnamung montri, tai Jyotiraditya Scindia, obo bubagrani bikiching ma hin mano, bono khe tamo, transport, kwrwnglaimung ta, kwrwnglaimung, tai DoNER ni montri khlaijak kha. DoNER montri khe norok sai mano North East ni development ni bagwi nai, obo kaisa swnamjakmani o department, abo pura North East ni hamkrai ni bagwi tabuk bubagrani bikiching o je Jyotiraditya Scindia nono yapharjak kha department, kha khlaio North East ni hamkrai ni bagwi bini bikiching bai salai kwbangma hamkrai manwi manano bubagrani yaktwi. Hwnkhe JDS neta HD Kumaraswamy hwnkha hwnkhe o swnamung hilik hai se ma hwnjaknai khe swnamung kotor tai ispat rokni department rokno yapharjak kha. Bihar ni kwcham mukhyamantri Jiten Ram Manjhi, MSME yapharjak kha bono. MSME ni bo kwbangma department tongo, obo jemon borokni insurance ni simi chengwi kwbangma registration khai rogo samung ma khaio. Sarbananda Sonowal hwnkha khe bondor, mane twi rukung tai nuka rokno thanglaisu khlainani bai baksa twi lama rokno yapharjak kha. JDU ni wngwi nai, norok hwnwi mano tangwi Nitish Kumar wngkha montri maliya, Nitish Kumar already Bihar ni mukhyamantri. Tabuk bini dol party ni wngwi nai Rajiv Ranjan Singh no rwjak kha Panchayati Raj department, Panchayati Raj ni montri. Prahlad Joshi, Prahlad Joshi hwnkha khe wngkha mal mata, tamo manwi khwnwi bakmung rwkjak ration shop rok ta. Giriraj Singh no hwnkha khe ri rokni montri rwjak kha. Bhupendra Yadav hwnkhe tongkhor, mane environment ni montri. Hardeep Singh Puri hwnkhe petroleum, petrol ni montri. Mansukh Mandaviya hwnkha khe labour tai thwngmung ni montri barja rwjak kha. Arjun Ram Meghwal hwnkha khe bono kerong montri ni barja yapharjak kha. G Kishan Reddy hwnkha khe koila montri. TDP neta, TDP hwnkhe Telugu Desam Party, norok bwskango je wngkha Nitish Kumar bai tei khoroksa je borokno Naidu, bono yaphar, bini party ni neta Ram Mohan Naidu, bono hwnkha khe biman poribohon, birkhung khola, birkhung ni nai mwthang rokno twi nai bini department yapharjak kha. Doctor Jitendra Singh hwnkha hwnkhe bono wngkha soi simung tai tangsepni montri hwnwi chongjakmani koktwma chini yago apatot sokpaikha, abono nang norokno sawi khwna rwkha. Khabang takhuk bukhuk song, yang Tripura haste bahaiya CM ni bwkhaktwi, naidi tabuk, o je Lok Sabha election ni code of conduct tongmani bagwi montri rok kwbangma samung khaimaya wngkha. Aboni bagwino tini montri sabha rogo bahai kwbangma kok chaplaikha, tamo tamono samung khainai, oborokno bahaino kwbangma kok chapjakkha. Mukhyamantri ni a je kwbangma kwrwng kwrwng jaga department rogo samani kokno norok ulo sai khwnarwano. Tabuk naigradi kaisa pandani bisingtwi tini AD Nagar ni chamung naikhungni central wngkha godown hinwi tongo, kendriyo godam, mairung tonmani ta. Aro pasta kwtal wngkha truck pai rwjakkha. A truck no wngkha chalinani bagwi department ni samung khaina bagwi chengwi rwkha chamung montri Sushanta Chowdhury. Hwnkhe o wngkha o aro tabuk total chamung naikhungo 17 ta gari tongo, am bai tabuk tinta pasta gari dai rwjakkha malkhung teibo yang yang sogwi rwnani bagwi. Hwnkhe a pasta gari ni dam swbaijakkha 1 koti 86 lokho. 146 rasai rang swbainai o gari paijakkha. Hwnkhe abono tini bo sakha hasteo PDS system no teibo phan gwnang khlainani nasikmung, mane o bagmani luku bagmung samungno teibo kwlaisa khaina bagwino o gari paijakkha. Kendriyo godam no khobwi juda juda godam rokni mohaino kwtal kuk khaina bagwi chap phinang tongo. Bo teibo kok sakha tini luku bagmung samung bwtang rokno teibo phan kwrak khai teibo hamkrai khainani nasikmung bai belai khe nangwi tongo. Abono tini nasigwi samung khlai tongo haphang. Ambai baksano je samung, aro samung godam rogo samung khai tongnai rokno bahaino rang bagrani bagwi nai samung khai sorkar teibo uansugwi tongo hwnwi sawi khwnarwkha. Tini o pandao manjakha Horticulture Corporation Limited ni Chairman Johor Saha, chamung naikhungni dagiphang Rebel Hemendra Kumar bai Nirmal Adhikari songrok. Phaikhe obono puila naipaigradi, Montri Sushanta Chowdhury ni yakti phiyokjakmani, je tabuk je ration mairung maya, mairung sogwiya wngmarok teibo doi sogwina bagwino gari kwbangma karikha hwnwi sawi khwnarwkha Montri Sushanta Chowdhury. Act का इम्प्लीमेंटेशन हुआ और कितने बड़े খাদ্য দপ্তরের উদ্যোগে আজকে আমাদের অরুন্ধতী নগরস্থিত যে সেন্ট্রাল গোডাউন, তাতে দপ্তর কর্তৃক আমরা পাঁচটা বড় ট্রাক গাড়ি রাজ্যের নিত্যদিনের যে পণ্য সামগ্রী পরিবহনের প্রয়োজনীয়তা রয়েছে, তাকে সামনে রেখে আমরা ক্রয় করেছি এবং তাতে প্রায় 1 কোটি 86 লক্ষ টাকা খাদ্য দপ্তরের cash credit account থেকে সেটা প্রদান করা হয়েছে। এবং এই পাঁচটা গাড়ি সেখানে প্রদানের ফলে আমাদের যে আগের 17টা গাড়ি, তার সঙ্গে যোগ হয়ে আগামী দিনে যে গণবন্টন ব্যবস্থা, সেই গণবন্টন ব্যবস্থাটা আরো শক্তিশালী হবে, আরো সুন্দর হবে, মসৃণ হবে। তো এখানে আজকে তার যে আনুষ্ঠানিক শুভ সূচনা আমরা করলাম। এখানে আছেন আমাদের টিএইচসিএল এর চেয়ারম্যান সাহেব জহর শাহ মহোদয়, আমাদের সেক্রেটারি ফুড আছেন, ডাইরেক্টর ফুড আছেন, এডিশনাল ডাইরেক্টর আছেন এবং আমাদের খাদ্য দপ্তরের অন্যান্য আধিকারিকদের উপস্থিতিতে আজকের এই সুন্দর অনুষ্ঠান আমরা করেছি। এবং যারা শ্রমিক ভাইয়েরা আছেন, এখানে আমাদের প্রায় 600 জনের উপর শ্রমিক ভাই এই সারা রাজ্যে এই যে আমাদের খাদ্য দপ্তরের সঙ্গে যুক্ত রয়েছে। তার বাইরে 25 জন মহিলারা রয়েছে, যারা এই এডিনগর সেন্ট্রাল স্টোরে প্রতিদিন কাজ করেন। কিছুদিন আগে আমাদের দপ্তর থেকে তাদের যে মজুরি, সেটা 150 টাকা ছিল আগে, সেটা বৃদ্ধি করে আমরা 308 টাকা করেছি। এবং আইন অনুযায়ী, লেবার অ্যাক্ট অনুযায়ী আমাদের যারা পুরুষ শ্রমিক ভাইরা আছেন, তাদেরও মজুরি আমরা বৃদ্ধি করেছি এবং আগামী দিনে কাজের নিরিখে আমরা তাদের মজুরি আবারও বৃদ্ধি করব পর্যায়ক্রমে, ধীরে ধীরে। সেটা আজকের সভা থেকে আমরা তাদেরকে আশ্বস্ত করেছি। তাছাড়া এই এডিনগর যে সেন্ট্রাল স্টোর, আপনারা জানেন, এখান থেকে সারা রাজ্যের যে পণ্য সামগ্রী, আমাদের পিডিএস আইটেম, সেটা ডিস্ট্রিবিউট করা হয়। এই এডিনগর সেন্ট্রাল স্টোরকে আরও কিভাবে আধুনিকরণ করা যায়, উন্নতকরণ করা যায়, সে বিষয়ে আমাদের কথা চলছে। আগামী দিনে তার যে স্টোরগুলো রয়েছে, অনেক পুরনো হয়ে গেছে, সেটাকে আবার নতুনভাবে কিভাবে করা যায় বা উন্নত ব্যবস্থাপনার মাধ্যমে আমাদের যে গণবন্টন ব্যবস্থাপনা ধীরে ধীরে, সেটা আজকের সভা থেকে আমরা তাদেরকে আশ্বস্ত করেছি। তাছাড়া এই এডিনগর যে সেন্ট্রাল স্টোর, আপনারা জানেন, এখান থেকে সারা রাজ্যের যে পণ্য সামগ্রী, আমাদের পিডিএস আইটেম, সেটা ডিস্ট্রিবিউট করা হয়। এই এডিনগর সেন্ট্রাল স্টোরকে আরও কিভাবে আধুনিকরণ করা যায়, উন্নতকরণ করা যায়, সে বিষয়ে আমাদের কথা চলছে। আগামী দিনে তার যে স্টোরগুলো রয়েছে, অনেক পুরনো হয়ে গেছে, সেটাকে আবার নতুনভাবে কিভাবে করা যায় বা উন্নত ব্যবস্থাপনার মাধ্যমে আমাদের যে Hwnkhe nukuna montri Sushanta Chowdhury ni bwkhaktwi nai je borok 15 tarikh ni simi to mai paisinai 21 taka 83 puisa khainai, je borok mai phalnani muchungnai borokni bagwi nai jaga bo haino saklaijak kha, norok ba nura nukha ang saimaliya je borok rok mai painai ba mai phalnai borok jani ja area o jani ja department ni twi borok phalnai abo kisa sajak tongo. Obo to online admission ni bagwi se kok sajak sio, kintu tongmani anaro list je norok mai jodi tubuni phalnani hwnkha borok phalnani nokni bagwi jodi subida wngkha khe chini Tiprasa rok bahai phalmano kintu mai kwbang phalna nangnai, mai kom phalkha hwnkhe khe borok paiglak, aboni bagwino mai kwbang kwbang jesa phano 20 mon, abo hai rok ma phalnai, KG o 21 taka 83 puisa khaiwi. Ang abono norok achugwi sai khwnarwna teisa kaham khe naiwi. Tini montri okrani kisasa kok chapmung rokno kisa sai khwnarwna tam khlaina thangwi tong bwskango. Montri okra norokni bagwi kaham da khai tong abo kisa no ma naiwi ble. Montri okra Doctor Manik Saha bwskango watwi phaiwi twi lom mano, nok bai mano, abo hai kwbangma jwngjal rokno yakarna bagwi nai kwtal kuk kaisa lam romnani bagwi dagi kha. Tini tang nogo kuchuk beramni kaisa koklam pandao montri okra o dagimung rwkha, bo sakha kwtal kuk lama romnani bagwi nai phatarni specialist sijak nukjak rokni kok khwnana nangnai. Tei pandao bo sakha auli tei doli amchai rogo sakduk je tabuk khe sak kaham samung khlainani bagwi, hamkrai khaina bagwi satellite hospital, pink toilet hai rok swnamnani bagwi bo phan rwui tongo. Sohor amchai rogo thampui kisa rwnani bagwi nai tabuk nangmani lam romna hinwi, romdi hinwi dagimung rwkha bo bini department o. Pandao urban development ni dagiphang Abhishek Singh bo sakha, watwi jorao je jwngjalno kati rwnani bagwi nai naikhungni bwkhaktwi joto lam romjak kha hinwino sawi khwnarwmani kok. Yang montri okra je borok sakduk ham naijakna bagwi nai doctor o thangkha hwnkha khe sak kaham wngna bagwi norok 5 lokho taka je rwi tongmani scheme ni mung hwnkhe Jono Arogyo Jojona. Tabuk mobile twi bahaino abo registration khlai mano, just Aadhaar card link khaimani bisingtwi. Hwnkha khe abono teibo borokno aro sogwi rwnani bagwi tabuk phan boksini tongo. Sipahijolani Bishalgarh hospital rogo bahaino abo teibo borok kwbangma khe manthorna bagwi chaitogwi tongo. Hwnkhe tini Bishalgarhni bwkhaksteni sakduk dagiphang Doctor J M Das, hospital ni medical officer in charge rokni manjakmung bai o Ayushman Mitra rokno twi bahaino twi kok chapjak kha tini, sakduk naikhungni dagiphang lai thangnai Lok Sabha chongbarni swkangno joto kami ponchayat rogono sibir khlainai tongkosong borokno Mukhyamantri Jan Arogya Yojana ni card rok rwnani chengkha. Tabuk chongbarni bagwi se bathakjak tongma ba tabuk Bishalgarh bwkhaksteni hospital ni bisingo tongnai joto ponchayat rogono haino hai teisa Ayushman card rwnani bagwi nai chengjago nai. Hwnkhe Bishalgarh bwkhakseni bisingo joto bororokno o card khlainani bagwi nai bo haino SDM ni bwkhak ba sakduk dagiphangni phaisingtwi sajak kha, norok kisa hospital o thangwi nai o health card khlaidi, 5 lokho taka jora norok operation khaijaknani, sak naijaknani, bithi chanani rok magwnang mannai o scheme ni bisingtwi. Hwnkhe Mukhyamantri Jan Arogya Yojana ni subida mannai bosoro 5 lokho taka jora sak nainani. Hwnkhe Bishalgarh simiya Tripura hasteni joto jagao no hospital o thangwi norok abo khlaina baidi health card khlai manya hwnkhe manya wngwi tongkhe 1905 o call khaibo nongni somosya no sahori mano. Hwnkhe pharikhe khabang dada bukhuk chong tabuk ani yaphao tongma hwnkha khe hasteni bwrwi commission, Mohila Commission ni bwkhaktwi tini commission office no je lekha o taklai madhyamik kuchuk madhyamik rogo mark kaham manwi pass khainai rokno borom yapharmani panda songchajak kha. Jodi chini Tiprasa kami amchaio khlai laiya, obo hai khlai kha hwnkhe porinai bwkhao phan mano, tei kamio kaisa tongkhor okra rok wngwi bo okrani samung khai khe okrani kok khwnanai cherai rok. O samung rok chini kami amchai rogo borok khaiya wngwi tongo, lekha pora no duk satini o kebeng wngwi tongo, abogwino cherai rok lekha pora yakaro tirjua o kwlwgwi tongbaio, nwngma chama o beraima o bolong rogo thangwi haino letai pethak wngwi no hamjak tongbaio. Kintu lekha pora no jur khe borok rok no kisa hamjaknani bagwi nai kwbangma je lam tongo, a lam khaijakya. Tini kintu khlaijak kha Padma Shri Puraskar manjak Sriti Rekha Chakma no bo tubukha. International o bumung khlaijak gymnast Dipa Karmakar no bo haino manjak rwkha. Taklai 2024 rwng bisini madhyamik tei kuchuk madhyamik porikha o joto ni sai kwbang marks manai 13 jona no tini lamsogwi borom rwjak kha. Rajya Mahila Commission ni chairperson Jharna Debbarma bo tongkha, bo sai khwnarkha sudu bwrwi rok no twi je chaya wngwi tongmani abono mwthaknani bagwi simiya hasteni joto ukti gwnang bwrwi rokni phanno borom rwnani bagwi bo haino samung khlai tongo hasteni Mahila Commission hwnwi. Phaikhe nai naigradi o boromni pandao chini Child Rights ni chairperson Jayanti Debbarma bo haino manjak kha. Tripura haste Mahila Commission ni luajimung bai ukti gwnang rokno borom rwmani panda sokat yapharjak kha. কমিশনের উদ্যোগে এই রাজ্যের প্রতিভাবান মাতৃশক্তিকে, নারী শক্তিকে কৃতী সম্মাননা দেওয়ার জন্য একটা ক্ষুদ্র আয়োজন করা হয়েছে। এই মহতী অনুষ্ঠানে আমরা আমাদের এই রাজ্যের গর্ব, পদ্মশ্রী অ্যাওয়ার্ডে যিনি ভূষিত হয়েছেন, আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন উনি, শ্রীমতী স্মৃতি রেখা চাকমা মহোদয়া উপস্থিত আছেন। আমাদের রাজ্যের শুধু না, ভারতবর্ষেরও যিনি গর্ব, আমাদের জিমন্যাস্টিক রাজ্যের মেয়ে দীপা কর্মকার মহোদয়া, এবং এই রাজ্যের এবার মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিকে প্রথম থেকে দশম পর্যন্ত যে সমস্ত মেয়েরা, মানে মেয়েরা, কন্যা সন্তানরা তাদের, আমাদের রাজ্যের মুখ উজ্জ্বল করেছেন, তাদের মা বাবার মুখ উজ্জ্বল করেছেন, সেই মেয়েদেরকে আমরা আজকে মহিলা কমিশনের উদ্যোগে একটু সম্মান প্রদর্শন করার জন্য এই আয়োজনটা করেছি। তো সত্যি আজকে এত ভালো লাগছে যে আমাদের মহিলা কমিশনের এই মহতী অনুষ্ঠানে ওনারা উপস্থিত হয়েছে এই অনুষ্ঠানকে সাফল্যমণ্ডিত করার জন্য। আমি আবারও ওনাদেরকে এত ব্যস্ততার সময়, মানে ব্যস্ততার মধ্য দিয়েও দীপা এবং আমাদের স্মৃতি রানী চাকমা মহোদয়া এসছেন, তাদেরকে আমি আবার ধন্যবাদ জানাচ্ছি। তো আপনারা তো সবাই জানেন, মহিলা কমিশন মহিলাদেরকে নিয়ে কাজ করেন, মহিলাদের পাশে থেকে কাজ করার অঙ্গীকারবদ্ধ মহিলা কমিশন নিয়েছে। তো তার জন্য আমরা যে শুধু যে বিভিন্ন ডোমেস্টিক ভায়োলেন্স বা বিভিন্ন প্রকার ঘটনা রাজ্যে যে সংঘটিত হয় নারী জাতির উপর, সেটা নিয়ে কাজ করি তা নয়। আমরা এই রাজ্যে কৃতিবান মহিলাদের পাশে থাকার জন্য, তাদেরকে নিয়ে রাজ্যে মুখ আরও উজ্জ্বল করার জন্য আমরা তাদের পাশে থেকে কাজ করে যাচ্ছি। তো আমরা চাই আজকের এই সম্মাননার মাধ্যমে এই রাজ্যের সমস্ত ছাত্রছাত্রী বা সমস্ত অংশের সঙ্গে জড়িত যে মেয়েরা আছে, তারা যেন আরও দৃঢ় প্রত্যয় নিয়ে কাজ করেন, এই রাজ্যের মুখ উজ্জ্বল করে, নিজেদের ভবিষ্যৎ উজ্জ্বল করে, সেই প্রত্যাশা রেখে আমরা আজকে এই অনুষ্ঠানটা করেছি। ধন্যবাদ। আজকে Khapang takhuk bukhuk song, obo khe bwrwi rokno twi nai empowerment khainai rok, au, ahai khe bo borokno borom rwui nai porao, pori kaham porinai rokno dumsai tongo, norok bo khlai mano nong kami kami rogo, sabo bwswk kwbang porikha, borokno twi nai, mane sabo jephuru mark manthung, kamio pass khainai rokno borom rwui nai, fail khainai no bahai no dumsana bagwi joto student rokno twi no o bisio komse kom o madhyamik 12 result rwma pore borokno khatung rwtwi, kaisa tongthok panda khlaiwi kwthalaimung, dumsalaimung, borok borokno hamjaklaimung, ang je kamini borokno hamjago hwnwi sanani kaisa sujuk, ang je norokni hamari o ang bo naio norokni hamari hwnwi je sanani kaisa sujuk, a sujuk norok bo khai mano. Kichu rang swbailaimani bisingtwi je jagao kwbangma borok kok saya de ba, tamo ice cream chalaio, fast food chalaio, a rang hai rokno kisa chana tongmani ba mangso chana tongmani phano chaya kharwi rang kisa rwlainai, ahai khe kamio khai khe kaisa hamjaklaimani, puitu wnglaimani, khogwi hui tongyawi kwthalai tonglainani kaisa halok mannai norok bo haino. Ang sai khnarmani norok je mai khainai rok eba bebsa khai phano norok aji mano, mai pai phano mai phalwi mano norok bwskangni 15 tarik June 2024 ni simi hasteni 31 ta jagao hukba khainai rokni aro mai khainai je kheto khainai rokni aro mai painai quintal o 2183 taka. Norok hisab khainai di, 2183 taka quintal o se do, hwnkha khe mane 100 kg o ta. Hinkhe norok nogo bwskhe pai, mono se bwswk mono 500 rok wngmanya bwle na, hinkhe borok khe 2183 taka rwnai 100 kg ni. Hinkha hinkhe norok tumuno oro phal painani hinkha khe bo area ni bo jaga phal painani ang 31 ta jaga ni kok ya sai khna rwno. Santri Bazar ni borok hinkha khe Julaibari motor stand o thangwi phalwi manwi nai. Hinkhe aro 15 tarik ni simi 22 tarik jora 8 din mai painai sorkar. Bilonia ni borok khe Rajnagar ni motor stand o thangwi mai phalwi di 15 tarik ni simi 22 tarik 8 din. Hinkhe Sabrum ni borok khe Brojendra Nagar Higher Secondary School o phalwi di, 8 din, 15 tarik ni simi no norok bo Udaipur ni je Tepania wngkha sorkar ni je godown, a jaga o 8 din ni bagwi norok phalwi manai, 8 din, 15 tarik ni simi. Sonamura hwnkhe Melaghor Jagannath Bari o, hwnkhe tai Sonamura ni tei khe jaga o bo phal painai sorkar Kathalia Bazar Community Hall nogo. Hwnkhe oro khe 6 din se painai, 15 tarik simi 20 tarik jora. Bishalgarh o hwnkha khe Bishalgarh ni food godown ni gana o NC Nagar PACS hinwi tongo, aro o norok phalwi mannai. Abo 15 tarik ni paikha. Tabuk 16 tarik o hwnkhe Udaipur ni Dhanno Manikya Mukto Moncho Matabari o mai painai 8 din, 16 tarik ni simi chengnai painani. Omorpur ni hwnkhe Omorpur motor stand o 20 tarik ni simi mai paina chengnai 6 din. Mohanpur ni borok hwnkha khe New Tarapur Uccho Bidyalaya nokhla o borok 22 tarik ni simi 24 tarik jora mai painai. Bishalgarh ni hwnkhe Bisramganj mini stadium o mai painai 22 tarik ni simi 24 tarik jora. Sonamura ni borok hwnkha khe norok Sonamura agri market o phalpai mannai, hwnkha khe aro 22 tarik ni simi 26 tarik jora. Sonamura tei kaisa Boiragi Bazar Nath Mondir, Boiragi Bazar o kaisa Nath Mondir tongo, aro o 22 tarik o norok mai phal mannai, 22 tarik simi 26 tarik jora. Bilonia ni borok mai phal mannai New Lokhipur BLW store o 24 tarik ni simi 27 tarik jora. Udaipur ni borok mai phalphidi Kakrabon Community Hall o 24 tarik ni simi 30 tarik ni bising. Santri Bazar Betaga Agri Godown, Betaga Agri Godown o painai 25 tarik ni simi 2 tarik July jora mai painai sorkar. Sabrum o norok manwi phal mannai Rajiv Nagar Uccho Bidyalaya nokhla o 25 tarik ni simi 2 tarik July jora. Udaipur o teisa Bagma Market Shed, Bagma ni Market Shed o bo 25 tarik June ni simi 29 tarik March, 29 tarik jora norok mai pai mannai, phalwi mannai. Jirania ni hwnkhe khe Madhobari ni food godown o norok mai phalwi mannai, hwnkha khe 25 tarik ni simi 29 tarik jora. Hwnkha khe Kamalpur ni borok mai phalna hwnkhe Kolasori Agri Sector Office Complex o phaidi, 25 tarik ni simi 26 tarik, 2 din se aro khe mai painai. Teliamura ni borok hwnkhe Deosora Nath Mondir, Kalyanpur. Kalyanpur ni Deosora Nath Mondir o hwnkha khe Teliamura ni borok mai phal mannai 26 tarik ni simi 29 tarik jora. Mohanpur ni borok hwnkha khe Berimura Higher Secondary School mato 26 tarik ni simi 28 tarik jora mai painai sorkar. Sodor ni borok hwnkha khe Sekerkut ni New Market o mai painai 27 tarik ni simi 29 tarik jora. Sonamura ni borok Dhonpur ni motor stand o 29 tarik June ni simi 5 tarik July. Sonamura tei kaisa jaga o painai Boxanagar Community Hall nogo 29 tarik ni simi 5 tarik July jora. Bilonia Cold Storage o mai painai 30 tarik June. Udaipur o bo haino Maharani Bonduar Agri Gudam o 1 tarik July ni simi 5 tarik July jora mai painai. Jirania ni tei kaisa Krishnamala Mukto Moncho hinwi tongo. Krishnamala Mukto Moncho o bo mai painai 2 tarik July ni simi 3 tarik July jora. Teliamura ni borok Teliamura Agri Regulatory Market aro bo haino 2 tarik July ni simi 3 tarik July jora mai pai mannai. Udaipur o hwnkhe Mirza Community Hall hinwi tongo, aro 2 tarik July ni simi 8 tarik July. Khowai ni borok hwnkhe Office Tila Sorkari Gudam o 8 tarik ni simi 10 tarik jora mai phalwi mannai. Borokno chubachu rang bai khe je manwi phal, mai phaltani o kendro sorkar bai borokno je quality naijaknai tei o mai rokno naiwi bono rang kaisa bari rinai bo chinta khaijaknai. Obo saklaijak kha dagiphang, chamung bakmung department, hingkha khe Nirmal Adhikari ni yaktwi. Ao, oro to kok kisa logwi thangkha, norok jaga je borok mai phalnai rok, norok nai pho naidi eba phabo phalidi abo hai da. Hingkhe tabuk kaisa koktwma norokno ang sawano je TTAADC o je job scam chakri rwlaimani, chakri job rwna thangtini o je porikha ni answer key je leak wngmani a patimungo je khoroknwi romjakmani aboni tei kuno update kwrwi, phiyaba tini deputation rwikha TSP ni bwkhaktwi ya. TSP ni bwkhaktwi tini CEO CK Jamatia ni thani o deputation rijak kha, je committee tongnai jotono no naitugwi, naichegwi omo hai, omo chikonsa kok ya, omo chini dophani kahamni bagwi, siklarokni kahamni bagwi norok kitsa ono jai khe nainani wngthung, jai je kotor majra rwnani wngthung, jai khe naiseri hinwi. Phari khe Sridam Debbarmani twiphang bai TSP thangkha Khumulwngni CEO ni thani. Basically, chwng tini o memorandum rwmani khe norok bo sio, o thanai koyek din age 110 ta post ni bagwi je recruitment khlaijaknani beparo twinai je exam conduct khlainani thangtani proshno potro tei uttor potro bo leak out wngmani beparo chwng tini o chini respected CEO ni thani chwng deputation rwphaimani. O deputation ni main kok hwnkha khe norok ki teisa o recruitment khlai nani ubo na phinai da yago, mane teisa conduct khlai phinai da, tumung khlai ya hwnkha khe joto candidate prai 27,000 candidate je tongnai rokno borok je je rang rwmani a rangno kiphilwi rinani bagwi chwng chini TSP torof theke abo chwng tini dabi khlai. Aboni binimoye ba aboni beparo chini tinini CEO saheb bo bistarit no kok chwngno sai khna rwkha o memorandum ni issue no twi nai. Tabuk norok bo point o ba bo twi khe norok swngna muchung abo se sai se. O sir, norok tini je CEO bai malkha, CEO tamo hwnwi kok rwkha tabuk? Bo kok rwkha chwngno tini o je leak out wngkha, obo ni chapter no tonwi teisa borok election, ar sorry, exam conduct khainai. Buphuru wngkha khe July mas ni 7 tarik wngya khe ba 14 tarik ni bisingo borok abo tin din no announce khai. Announce khainai tei koi din bisingo. Tai o kok chwng samani je, sorry, exam jodi conduct wngya kha khe je candidate rok aswk hoirani wngkha, borok jebebe rang kwrwi khe tei thumwi rwphaikha, a rangno kiphilwi rwnani kok. Borok sao, na, chwng bongno kiphilwi rwya, phiyaba borok teisa conduct khainai, borok kutai fee ti nangya, obo baino borok teisa conduct khlai phinai. Je body borok je chairman je swnamani, a chairman abo reconstitute khaijaknai, abo remove khaijak. Remove. Chini je chairman tongmani, a chairman DM Jamatia no borok nongkhorwi rwkha. Even nangkha khe o board member ni bisingo je koyekjon no bo borok no kari rwnai, kwtal reconstitute. Reconstitute khaijaknai, abo bo tini kok rwkha. Kwtal bai besa to chongjakha tabuk. Chongjakya kho, borok immediately abo chongnai. Tabuk DM sahib no khe je ta poto tongmani, o chairman simi da nor na je. Chairman to norjakha, bo to norjagwi thangkha. Bini jagao tei khoroksa chairman chongjaknai, tai khoroksa khoroknwi member bo kwtal chongjaknai hinwi tini chini CEO saheb chwngno asas rwkha. Application chini jorao chwng 320 jona KBT rwo. Omtwi to wngya. A udahoron bo chwng tini rwkha. A somoyo to omtwi wngya. Hambai, nangno jotono hambai. Chini party, TSP ni torof theke protibad ma khaio. Obo wngkha ADC prosasonni itihaso obono ekta nojir sthapon khaikha, khub lojjajonok, chwng dikkarjanogo je ekta bohut guruttopurno cherairokni life no twiwi ei je negligency, ekta ordinary besorkari songstano aswk infrastructure tong tongwi oro ekta songstha, besorkari songstano riwi printing ba xerox further future o ta wngthong. Tini CEO saheb gose nahaka, second time jokhon reconstitute khaijakano ba exam nahanani. Hwnkhe khabang tei bukhuk obo hwnkhe chini tabuk sakjorti koktwma teibo tongkho koktwma, abono nainani swkang norok kaisa ma sanai je General Degree College rogo first year ni bagwi je admission ni bagwi jora teisa pholokjakha 15 tarik June jora, kuchuk rwng dagiphang, hwnkhe dagiphang NC Sharma kaisa saklaimungo o kok saklaikha, bo laithanai 5 June ni simino Degree College o online ni bisingtwi joma naharwi tongmani, kintu bo saka migration eba certificate kwrwi bo haino student rok borti ni bagwi koi belai rwi mano, CSC center rogo bo haino online ni bisingtwi borti ni koi belai rwi mano, a sep tongo hwnwi sakha. Tamni ba oro khorchai tongo hasteni haphangni je General Degree College rogo puila first year o BA, BSc, BCom course ni bagwi no puila 11 tarik June horni 12ta jora jora rwjakmani, abo tak bariwi 15 tarik jora khlaijak kha. Phaikhe khabang dada bukhuk chong kisa lelamani, aboni yagulo ang norok sanai transgender eba guruman rokni bagwi sorkar je kwtal facility rwmani a kok, tai montri Animesh Debbarma bo kok kisa lukurokno tini sama tongo khum kainani, je borok Tiprasa rokni bagwi nai permanent solution ni kok sanai bo tabuk bolong montri wngma ba bolongo khum kainani, kai haching thungnai rokno rang eko registration khlainani abo hai rok twi press meet khaiba tongo, tei bo bini montri ni tei eksa department sanmani rok bo haino tongo. Phunukgana kisa lelamani jora nainidi o kaisa awaimung bwtang. State Institute of Hotel Management, Agartala, Anandanagar Bypass, Nakichara, West Tripura. Tripura ni puila Hotel Management College obono taklaini simi chengsajagwi tongo. Ministry of Tourism, Government of India tai Directorate of Tourism Tripura ni gosimung manma bai baksano NCHMCT ni gosimung manjak o State Institute of Hotel Management. Oro class 12 pass tai graduate rokni bagwi kaham sep tongo admission wngnani bagwi Hospitality and Hotel Administration no twiwi degree tai diploma khlainani tabuk admission narwkjagwi tongo. Eba khe norok online twi eba campus o phaiwi admission naharwi mano, kwrwngwi mano www.sihmtripura.in o website ni bisingtwi. Abono karibo teibo kwrwngna bagwi kokduk bai kwrwng mano 9706010092, haiya khe ba 9706010040 o number o. Landline o bo kok sahorwi mano 03812914036 o number o. Oro degree khlainani bagwi tongo BSc Hospitality and Hotel Administration no twiwi 3 years ni course, tai diploma khlai mano bisa tai nokha talchar, hai khe ba 18 month ni bagwi food production no twiwi food and beverage service, housekeeping operations, front office operations akorok. Je borok rok class 12 o 45% marks manjak, borok arts tai commerce borokno oro admission wngwi mannai. Seat belai kheno kisa tabuk manthogwi tongo jotoi kaidoksi eba 60. ST, SC scholarship ni facility bo haino manthoknai oro porinani bagwi. Haikhe dati poriwi datino sebuk mana bagwi tabukno kwrwngdi State Institute of Hotel Management, Agartala, Nikuma, Anandanagar Bypass, Nagichora, West Tripura. Hwnkhe norok nukkhana, abo go advertisement, norok jodi tongmano admission wngna muchung kha hwnkhe aro kwrwngwi mano, aro rwjak kokduk number o repeat khe khana pidi. Tini tei kaisa koktwma thumnairokni panda khaiwi montri Animesh Debbarma bo tabuk bolong montri ba kwbangma issue no twi sakha, aroni bisingo Pekisora o je raida chaitwi bolongo wngkha forest o tong tong hwnwi rokni bagwi kunu kwrak siddhanto nanani kok saya phano, aro kintu borok twrwk twrwk bangma sakhe bangwi tongkha, bangma sakhe bangwi tongkha. Thanai mas ni 27 tarikh o se bo nornani kok tongmani, kintu tabuk phano norwi manya kho. Hwnkhe bo je montri kwtal mamani ulo code of conduct tongmani bagwi aswk khabrumwi samung khai maya kho, tai department no nai se tongkha hwnwi bo tini sakha press meet o, kintu Pekisora o raida chaya twi nok huk kwrwi hwnwi je bolongo tong tong hwnwi rokno nornani bagwi nai bo tabuk se twi maya khunugwi tongo, kintu khaijaknai hwnwi simi samani kok. Teliamura o bo haino nini Gamai bari hwnwi rogo bo tongo, arogo illegal tong tong phano forest ni bwkhak twi notice simi rwjago tei kunu khaiya. Bolong ngo mayung kwthwng akarwi tongo Mungya kami o, amono bo haino kwbangma rang simi bai tongo, samung wngya wngwi tongo. Hingke khe abo hai kaisa failure ni department no chaloknani bo tabuk phaidro bo kunu mungsa phano khaiya kho phano, kintu kwtal tabuk lama kinar kinar khum kainani eba bagan kotorma kaisa khainai tula sikoro, aro khum Australia rokni tubui kaijaknai. Tabuk kwbangma Tripura hasteni park rogo juda kuk khum kwrwini bagwi borok rok tabuk nainani selejagwi tongo, borok kwtal khum kainai. Hingke lama kotor, National Highway lama kinar rogo khum kai naithok rwnai, amo hai rokni kok chapmung rwma bai baksano bo bini department, bolong department simi bai khusiya, tei bo department sankha mukhyamantri ni thani o. Pharikhai montri okra ni thani o bo department sanmani kisa naidi, koktwma thumnai rok bai swngjak mata, nwng ba bolong department no hamjakya eba nangkhe yakar rwnai hinwi sai tongmani ba tabuk o department o yapri rok nahar tong bwla hinwi swngjak phuru bo sai khna rwkha, ano teibo department rwdi mukhyamantri, nono ang khulumo hinwi. Nainai di o mangpili kisa. বা অন্য ডিপার্টমেন্ট চেয়েছিলেন, আর আজকে আপনি প্রথম প্রেস মিটে বেশ কিছু সিদ্ধান্ত নিয়েছেন, মানে আপনি কি এই পদটাকে মানিয়ে যাচ্ছেন? আমি বলেছি যে I am not happy only with this department. আমাকে যা ডিপার্টমেন্টটা দেওয়া, printing and stationery, কি প্রিন্টিং দপ্তর, আমি একদম খোলাখুলি বলবো, I told already, এটা আমি বলেছি, এটার মধ্যে না করার কি আছে? কিন্তু যেহেতু আমি ফরেস্ট মিনিস্টার, আমাকে এইগুলো সিদ্ধান্ত নিতে হবে। And আবারও বলছি, আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে দেখা করে এটাও বলেছি, few days back also I met, আমি বললাম যে এই রাজ্যের পিছিয়ে পড়া মানুষদের জন্য 22 বছর রাজনীতির জীবনে আছি, কখনো জল খেলাম, কখনো গুলা জল খেলাম, কখনো আবার ঠান্ডা জলও খেয়ে রাজনীতি করলাম। দপ্তরটাকে কিছু ভালো দপ্তর দিন, যাতে করে ওই মানুষদের জন্য, গ্রামের মানুষের জন্য যেন আমি কিছু করতে পারি। হ্যাঁ, বললাম, এটা there is nothing to hide, একদম খোলাখুলি। এবং যখন যাব দিল্লিতে, নতুন মন্ত্রী যারা শপথ গ্রহণ করেছে, বিশেষভাবে দেশের হোম মিনিস্টার, ওনাকে যখন গ্রিট করতে যাব দিল্লিতে, গেলে আমি সেই কথা আবার বলবো। In this department, science and technology without TREDA, তারপর প্রিন্টিং, কি প্রিন্ট হচ্ছে এটা দেখতে হবে। Forest, forest is okay, কিন্তু এই সমস্ত দপ্তর দিয়ে 22 বছর যেটা কাটিয়ে দিলাম, যারা 5 বছর করেও তো অনেকে অনেক ধরনের পেয়েছে, 22 বছর করে যদি আমি কাজ করতে না পারি, এটা কি হবে? তাহলে এই রাজনীতির কি মানে আছে? এটা কেউর বিপক্ষে, I am not against the government, আমি গভর্নমেন্টের পক্ষেই বলছি, গভর্নমেন্টের পক্ষেই কাজ করবো, কিন্তু দপ্তর না পেলে আমি কি করে করবো? I cannot. I have to perform. I have to be entrusted with good department. আমি এমএলএ ছিলাম, এডিসিতে কাজ করেছি, বিরোধী দলনেতা ছিলাম। I have, বলতে গেলে ত্রিপুরা রাজ্যের রাজনীতিতে প্রতিটি জায়গা আমার প্রশিক্ষণ আমি পেয়েছি। এজ এ বিরোধী এমএলএ আমি প্রশিক্ষণ পেয়েছি। শ্রী রতনলাল নাথ মহোদয় আমাদের বিরোধী দলনেতা ছিলেন 5 বছর। এডিসির অনেকেরই এক্সপিরিয়েন্স, আমার এক্সপিরিয়েন্স আছে। অনেক মন্ত্রীদেরই বিরোধী দলনেতা হওয়ার এক্সপিরিয়েন্স, এটাও আমি 1 বছর পালন করেছি। Now I am a minister, so if you feel experience wise যে প্রতিটি সেক্টরে উঠে আসা, I am one of them. আমাকে যদি দপ্তরটা দেওয়া হয়, আমি এটাকে ভালোভাবেই চালাবো। তো I only requested honourable CM যে কৃপা করে ভালো কিছু দপ্তর আমি দিন, আমি ভালোভাবে চালাবো। That's it. Bo tini press meet khaimani bisingtwi hasing khuri tongnai rokno bahaino certificate khaijadi, registration khlainadi, legal khlainadi, illegal hinkhe romnai hinwi sawi khna rwkha. Amno karwibo bo tai kubuni kok kaisa je Tiprasa media rokno twinai, Tiprasa media rok tabuk kha nangwi tongmani kokno bo bwkhao chuliya ba bwkhao je kok sana nango abo saliya, mane Tiprasa media rokno sak nangliya, abo hai kheno bo phunukha bini tongmungo. TRP and PTG ni minister Shukla Charan Noatia tini visit khlaikha, PM Janman hwnwi scheme kaisa tongo, TRP and PTG, mane Riyang bosongni lukurokni hamkraini bagwi Julaibari block ni Kuwaiphang Panjirai parao Anganwadi kendro tei Upasasthyo kendro ni bagwi nai jaga naikha TRP and PTG ni montri Shukla Charan Noatia. O amchaio naimani ulo dati dati samung khaimani bisingtwi department ni dagiphang songno dagikha montri Shukla Charan Noatia. Jorani kok pandao tabuk paithago obo sana muchungo je hoda hamkrai tei hoda rwng naikhung, Social Welfare and Social Justice Department ni bwkhaktwi Swabhiman hwnwi kaisa society tongo, oborokni chubachu bai tini Rabindra Bhavan o kaisa third gender hinwi hinjago ta, jeta lesbian rok, nini je transgender, guruman, amhai rok tei ko, borokno twinai, borokni jwngjal tai borokni hamari rokno twinai, haste beremni kaisa koklam panda, tai sisarok mung rwkjak panda songchajak kha. Panda o hoda hamkrai tei hoda rwngnaikhungni dagiphang Tapos Rai, tai o je tamsukmo Swabhiman hingkha khe je o guruman rokni wngkha ta, tamo society bong je kaisa wngkoni bumung, society ni bumung hingkha khe ei aboni adong jwk songrok bo haino manjak kha, borokni jwngjal rokno sawi khna rwkha. Aboni bo sai khna rwkha je third gender rokni adong rok kerongni bisingtwi borokno teibo manthai rwnai bagwi haste hapang yapri romkha. O bosongo tongnai rok ni bagwi kaisa borom gwnang thai rwnani bagwi jotono normal jibon japon khai manani bagwi nai kaisa yapri romkha sorkar. Borok teibo sakha je hamkrai ni bagwi haste o Smile Project hwnwi kaisa mung ni kaisa scheme chalu khaijakha. A scheme bisingtwi scholarship rwjaknai maso 2000 taka khainai bata rwnani bo bebostha khlaijak kha. Hoda hamkrai tei hoda rwngnaikhungni dagiphang L Rangkhol sakha, tabuk jotoi 25 jona no trans card rwjak kha, tei 50 jona no, 25 jona no trans card rwjak kha, transgender ni card ta, hingkhe 50 jona no hingkha khe card rwnani bagwi tabuk samung tangjagwi tongo hwnwi sajak kha dagiphangni bwkhaktwi. Hasteni transgender ni adong rokno mwthangnani bagwi joto jela o no kaisa protection cell swnamjak kha. Wngkha DM ni dagimung bai bo sai khna kha Smile program o online ni bisingtwi bo haino borokni bumung swinai kwrwngnani sujuk tongo. Tai third gender ni adong rok no tabuk je thaio tongo borokno teisa tong kosongo phainai hamkrai ni samung yak rwnani bagwi bo haino nasimung twi no o pandani nasimung hwnwi sai khna kha. Panda o National Institute of Social Defence Division ni transgender no rwgwi consultant Rabina Bariha no karwi bo haino hayung kitingwi je third gender ni ukuluk tai Bharat borsho o 5000 bosorni laibuma o third gender rok man bo tongo, aboni twi bo haino khukaijak kha. Phari o pandano kisa nai nai di, wngkoni dagi, naikhungni dagiphang rokni manjakmung bai je Swabhiman Mothani adong rokni koktwma. আজ এই দিনটা সত্যি একটা ঐতিহাসিক দিন। ঠিক আছে। আজকেই প্রথম, মানে, ত্রিপুরায় transgender welfare board হওয়ার পর এই প্রথম আমাদের যে nodal department, social welfare এবং সোশ্যাল এডুকেশন ডিপার্টমেন্টের আর স্বাভিমানের যৌথ উদ্যোগে এই অনুষ্ঠান হচ্ছে। এটা হলো one day seminar plus sensitization program। এইটাতে আমাদের আছেন উপস্থিত, আমাদের বাইরে থেকে চারজন গেস্ট এসেছেন। একজন হলেন ministry of social জাস্টিসের ডেপুটি ডাইরেক্টর আর গিরিরাজ স্যার, আর আছেন কলকাতা ট্রান্সজেন্ডার ওয়েলফেয়ার বোর্ডের অর্নিশ দে সরকার, আর আছেন অপর্ণা ব্যানার্জি, অ্যাক্টিভিস্ট, যিনি নাকি 25 বছর যাবৎ এই অ্যাক্টিভিজম করে আসছেন এই ফিল্ডে। আর আছেন রবিনা বরিহা, যিনি এসছেন ছত্তিশগড় রায়পুর থেকে। তো উনিও, মানে, consultant plus activist টিজি প্রজেক্টের। তো প্লাস আমাদের সেক্রেটারি স্যার আছেন এই প্রোগ্রামে এবং ডাইরেক্টররাও আছেন। আর বিভিন্ন এনজিওরা যারা এমএসএম এবং টিজি নিয়ে কাজ করেন, ওরাও এখানে উপস্থিত আছে। টিসেক্সের থেকে অনেকেই আছেন অফিসাররা, প্লাস বিভিন্ন স্কুলের head teacher, principal, কলেজের principal, police officer, তারপর ডক্টর, নার্স, আমাদের মানে টিজি বোর্ডের সাথে যুক্ত রিলেটেড যাদের যাদের আমাদের সেন্সিটাইজেশন করা দরকার, ওএসডি থেকে শুরু করে, তারপর ডেপুটি কালেক্টর এইখানে, তো এইখানে অনেকেই আছেন, এখানে বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্ট থেকেও এসছেন। তো এখানে আলোচনা হবে, এখানে ব্রেকফাস্টের ব্যবস্থাও আছে সকালবেলা, সকালে। আলোচনার বিষয়বস্তু কি? আলোচনার বিষয়বস্তু হলো টিজি প্রজেক্টে Tabuk kwbangma siklarok baksa ba NEET, baksa ba TBJEE, baksa ba JEE, baksa ba kwbangma JAM, obo hai proshno mane porikha rwinai je tikini tiki o tikiya ba tikiya wng tongma kha, kintu borokni bagwi government no karwi bahaino phatarni sorkarni, phataro bahaino porinani sujuk tongo. Chini Tripura ni no khoroksa phataro thangwi phwrwng tongwi nai tongo, bo hwnkhe Doctor Victor Debbarma, bo ano sahoka, bini bagwi bahaino kisa student rok porinai tongkha hwnkhe help wngnai, borokni bagwi subida wngnai hinwi sakha. Obo hwnkhe SAUCH hinjago, SAUCH, SAUCH ni full form hwnkhe Some tamo Higginbotham University of Agriculture, Technology and Sciences. Oro o tabuk admission tlangjagwi tongo, norok admission wngnani hwnkha khe tabukno sujuk, oro BSc khaimano, MSc, PhD khaimano, boro agriculture, horticulture tei forestry o PhD khaimano, BSc khaimano, MSc khlaimano. Tai BTech, MTech, PhD bo khlaimano, agri engineering, civil engineering, computer science, mechanical engineering, electrical engineering rogo. Tai BA, MA, BBA, MBA, hwnkhe physiotherapy, tai BSc nursing rok bo suduno oro khlai mano. Norok teibo kwbangma course tongo oro manthogo, tai norok Tripura hasteni khoroksa aro thangwi phwrwngwi tongwi Doctor Victor Debbarma bai kok sahodi, bono kok sahona bagwi bini phone number rwjak kha 9793119705. Hwnkhe oro norok kwrwngwi mano o SAUST bai, bo hwnkhe kaisa kwcham university, Bharat hakotorni, hwnkhe SAUST ni je tabuk sak joratwi 114 bosor kawi tongo, Christian University fully, hwnkhe bo sep rwui tongo Government of Uttar Pradesh o 50% seat hwnkhe reserve Christian rokni bagwi narwkjagwi tongo. Hwnkhe oro jehetu BSc, MSc, PhD khlaimano agriculture, horticulture tei forestry o, BA, MA bebak se khaimano hwnkha khe norok waisa kok salai mano je student rok admission ni bagwi nai naitugwi tongo. Kok salai nai details bujinai har mano, nwng admission wngdi wngya wngdi tam tam facility tong, scholarship tora tong, ST ni bagwi kunu facility tora tong, oro mechanical engineer, electrical engineer, computer science, civil engineer, agri engineer bebak se khai mani tongo. Ombo kaisa sujuk, norok kisa kok sabaidi takhuk Victor Debbarma bai, Doctor Victor Debbarma bai. Hwnkhe khabang taja bukhuk song, tini jorani kok pandao tei kwbang kok saliya, hwnkhe khwna taisa kubuni koktwma sanai. O kaisa kok pokha, bubagra kaisa kok kwcharmani tongo. Tini kaisa bo North East ni joto state rokno thansa wngnani bagwi kobokmani tongo. Bo tini bini Facebook o saka, all the Sixth Schedule District Council, joto Sixth Schedule ni bisingo tongnai je District Council tongmani should meet together, norok thansa khainai wnglaiwi and jointly ask, kwthalainai, wngkha swngnai je Government of India no to implement the 125 amendment. 125 amendment khai direct fund khainani bagwi nai North East ni joto Sixth Schedule ADC manjak rok borok thansa khainai Government of India ni thani o 125 amendment bill khainani bagwi nai dabi khlai mano. Provision for direct funding and anti-defection law will make our council more independent. Chini je TTADC hai kwbangma Sixth Schedule ni manjak rokno teibo sadin khlaina bagwi Tiprasa rokni naikoljak ba abo hai je hani bwsa rokni naikoljak khaina bagwi obono kintu dabi khailainani nango hwnwi bo saka. Hoping that we can create a consultative advisory group committee to give suggestion for cultural, legal, political, constitutional provision to strengthen the right of our people, we must stand firm. Chwng chini je manthai rokno teibo kwrak, songbidhan ni manthai rokno teibo kwrak khainai, kwrak khlainani bagwi, jemon chini political, legal, cultural, oborokno teibo kwrak khainani bagwi nai chwng malai kok salai nango, tai je joto society ni no sijak nukjak intellectual borok rokno tei kaisa committee khawi a samungno chwng thansa khainai, khailai khe chini manthaino chwng manlainai hwnwi bo North East ni joto nuknai sinai rokno no bo kok kwchar kha. Tei khe jaga swikha, got an update from Home Ministry. O Home Ministry bwkhaktwi kaisa update mankha that there will be a follow up with all parties for the roadmap and implementation of the Tiprasa Accord. Tiprasa Accord no tabuk swnamnani bagwi Home Minister ni bwkhaktwi kaisa joto party rokno no thansa khainai roadmap khlainani bagwi kok sajak kha, tai implement o je Tiprasa Accord, Bubagra Songosong Accord khaimani abo khainani bagwi nai kok sajak kha. I am keen to involve civil society groups, our traditional council, student, intellectual and listen to their suggestion and advice. Hwnkha kai jotoni no je saklaimung ba kok biti kwcharmung, oborokno chwng jotono khwnana nangnai, swnamlaina nangnai, omo khe saka Bharat Sarkar obono tabuk accord no khainani phasingno borokni bwkhaktwi sahorjakmani kokno sai khwnarkha bubagra. Ang kok swlaimani o swrai swrai wngya phangmano norok nai tongnairok, ang to pori khwnarkha English bai, amo teisa ang satani o lukurok bujiglakho hwnwi khe norok kisa comment o swinani wngthung. Khapang takhuk tei bukhuksong, tini bagwi aswk wng rasitung, khwna taisa kubuni koktwma twi phai phirano, jotono hambai.